Ҫул ҫӳрев хакӗ ӳсӗ. Ҫакна уйрӑмах маршруткӑпа ҫӳрекенсем туйса илӗҫ. Автобус хакӗ вара улшӑнмӗ. Ҫӗнӗ тарифсене паян Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Республикӑри конкурентлӑ политикӑпа патшалӑх служби пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра пассажирсене турттаракан транспортсем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Билет хакӗсем икӗ ҫула яхӑн улшӑнман. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх троллейбусри тӳлев 15 тенкӗ пулӗ. Автобус билечӗн хакӗ улшӑнмӗ. Хальхи пекех 16 тенкӗ юлӗ. Маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссенче 20, Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме 23 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ҫӗнӗ тарифсен йышӑнни инфляцин картине кӗрӗ. Енчен те пассажир пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе усӑ курать пулсан, билет хакӗ пӗр тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сергей Павлов министр каланӑ тӑрӑх, республикӑра 500 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем туса ирттерме палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6 000 гектар нумайрах. Вӑрлӑхпа йывӑрлӑхсем ҫук. 49 000 тонна яхӑн хатӗрлесе хунӑ. Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерстви техника, минераллӑ удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем, ҫуракине валли вӑрлӑх туянас енӗпе тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Калӑпӑр, кӗркунне хаксем хӑпариччен туянса хунӑ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме, элитлӑ вӑрлӑх туса илме республика бюджетӗнче 110 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ.